Acha, tini nang je press meet je chuno ringmo, ma poyang no twi nang chuno ringmi, abono chuno sa explain khe kaham khe sa khna rikha. Tini chwng press meet ma khimo khe, Borsora hostel, girls hostel 100 seat ni KGBV ni under o. Abo 100 boys hostel pho, girls hostel plus boys hostel. Abo mo girls hostel, girls hostel le paise paiya kho, ang pho paiya kho mani se, abo je bhabe baiye thangha. Abono naikhe abo bwsani jorao kelenkari abo chwng naikhe bo sio, joto sinai, no media ni nuknai abo samtino jebhabe bai thamo. Hinkhe abono aswk khe bai thamo bo engineer rok ni gafiloti hiye chwng bo bini protibad khaio, Tipra Motha ni bro. Mangmi hinkhe boro ADC area o state government ni aswk 2.5 crore bai khiye je construction, construction mote khe bo 2.5 crore ni construction na khe nukya. 2.5 crore ni construction o ha hinkhe chwng soil test rok khiye khe tongma kau aboni jaga o aswk lower khe je brang je tangmo bono chwng mani maya, bono kaham khe brang khetho, are khe chwng bo bini protibad khenai. Mami hinkhe boro o chini bro, chini Tiprasa chwrairok porainima no brang bwsa ha risk. Bo ta o paise paiya kho, bo dikhe pai tong ha hinkhe. Abo khe nini no banglai rok phai ha hinkhe bo baiye thangkhe chini bwsarokni life risk tongo. Abo bo ye bo kaham khe kheriya hwnkhe chwng bwskang Budbar, 1 tarik June 2022 o chwng ro Anando Bazar o protest rally khenai. Hinkhe bono chwng Tripura Sarkar, Tripura government no masa request kheo, chini bo hostel kaham khe kheri phaitho, chwng kheriya hwnkhe chwng phuru khe tongmaya, chwng bo bini andolon ma khenai. Asa mai kono. Tini joto rok phaibai chini, chini press media rokno puila khakchangma yaphaio. Mangkhe chini short notice bai borok phai chini press meet no cover khaina tongthai phaima boya. To puila chwng tma bo press meet ma khe phi mole chwng miya sanwi satham swkang chwng khub komai ha je ro Anando Bazar area ni Borsora High School ni attach o boys hostel keha khemo, aboni loge girls hostel bo keha tao under construction o chole tongo KGBV ni under o. Abo se tma khe ang miya ki watwi sa phai thio. Abo se chini KGBV ni scheme o je girls hostel tangmo se nuk se paisuk ya khoman se building se kha bai tha. Khe abo baimo ba khma. Chwng ADC area o ba bru sa tong ani man bo de bro Tripura sarkar ni je naihimung ba ro ro le chini kunthai bara sro se tongnai bro no le je khe khepo kok rwi hiye samung tangmo ding khe chwng ma tongo chwng ADC o tongnai rok no chwng no je negligence khe o chwng abo ni proman mai mi khe ma tongo mami khe joto jaga chwng nuk ha je chini ADC area o development samung khe o abo jaga khe pase poor quality ni hisab o khe borok samung tang thango. Abo tei bo Tripura government no chwng appeal khe ni naio je chwng pho keha borok se chwng pho pa bai ba ano soman khe chole ni naimo bo chwng no pho je thik jaga bo chwng no pho bini bai ba khe ni nai tho. Abo de wngya wng khe chwng bwskango phano tere boni against o chwng tere tor khe chwng protest ma khenai, gonotantrik babe chwng protest khenai, jotokhon porjonto chini no chwng no kaham khe nai, han porjonto chini andolon no chwng jari khe tunangnai. Aboni loge loge chini 100 seated boys hostel Borsora High School ni attach o aro miya khe chini bromna CM Biplab Kumar Deb. Bung phaiye bo chini hostel no bung inaugurate khe thang. Aboni 1 mas se kasuk ya ko, 1 mas ni bisingo se bini boundary wall kau khai pai pa chaya tong pai tha. Khe aborok ma sorkar engineer rok je boro daitto wng tongnai rok, borok bono kmang kaham khe naiye bono construction kaham khe kheya hong. Boro asuk borok low quality borok ni wngkhro o tongye borok je bo samung khemo bono chwng bari khe chini Kanchanpur Block 60 Committee Tripura Mothani wngye chwng bono bari khe ma tang naisle o chwng bodima samung no chwng naiya, bodima samung kaham khe khe mano chwng naio. Khe aboni bagwi se chwng tini chwng press meet ma tongma khe aboni loge loge o abono o to, o jodi no Inaugurate chwng pai hwnkhe aro jagao chini satro rok jodi tongwi bo ogoton jodi abo nuk phano wng thangmai hwnkhe, aboroni chwrai rok je sak hamya wng thangkhe a college bo dai wngnai. Abo dei wngwi joto scheme chini jagao riyanai wngkho, chwngno kaham khe kaham bikhe wng tong wngya tong aboni todonto khe chwngno kaham khe khenai man bo ye ang state government ni chini appeal khe o. Khe bwskango tei aini swkang sa thangnai TWF ni boromnang secretary de sa je chini budbar o chini boni against o chwng protest rally khenai Anando Bazar o. Khe momi khe chwng boni no daidi daidi no chwng solution naio jate chini kaham khe wngma bwskango kaham khe thangni man bo. Khe aro loge o ter keha sa sanchungmo tongphio mami khe aro je tao 100 seated boys hostel ni samo je twi tanki khemo. Abo twi tanki pho je enough je aro student 100 jona student tong hwnkhe abo borok normally je use khe borok ni nangmo abo twi 100 jona use khe mani twi kaya nai aboro je tanki khemo ni mote. Chwng tini je spot o thangwi chwng abono nai phai ha, abo naimoni pa no tini abo hostel ni wall baimo, hostel nok baimo, pa chwng inspection khe phai ha, abo chini thio mangpili phano tong, press media rokno chwng rinai borok ni hoite abo nao joto je bo tini ni press meet nai tongnai rok joto nuknai, Tripura ni jonogon nuknai, sbo kaham sbo hamya jasai kheye, boni against o chini loge chwngno nangkhorani man hiye joto Tripura ni haste o chini borok tongnai ma rokno chwng kabo phiyo. Te jotono khakchang ha, te tero waiha uchi ma sa phiyo chini media rokno uchi hambai ma ri phiyo chini boro press meet cover khakchang ha. Jotono khulumha, Bubagra ayuk lothok, Tripura Motha ayuk lothok, TWF YTF ayuk lothok.